Zoo no hnub no peb yuav mus tham txog cov tub hluas thiab ntxhais hluas noj tsab tas saib peb yuav txog los peb yuav txog tuaj na. Nyob zoo phooj ywg, xyoo tshiab no koj noj tsiab tas koj puas rog tuaj los yog koj ntxaug tuaj lawm? Thov qhia peb paub sob. Tsis rog tsis ntxaug tab tiam sis tas plaub kawg na. Tas plaub kawg na. Tas plaub kawg na. Ua tiag los li ntawd na, ua li kuv rov mus nug tus tij sob. Hais nyob zoo phooj ywg, xyoo tshiab noj tsiab tas koj puas rog tuaj thiab? Noj tsiab tas yuav pw tas ces muaj zog, zog zog poob ib kis tsiab poob ntau. Li ntawd los li cas koj puas muaj ib txoj kev yuav pab tau koj kom koj rog tuaj thiab no? Xav rog mus tsev noj nqaij dav ntau, noj txhua txhua yam koj loj tuaj mog. Li ntawd los yog tiam sis mas koj txhob tau maj yub poj niam, yub poj niam tas ntxaug. Li cas rov mus nug dua ib tug sob. Tus no, rov nug saib koj noj tsiab tas koj rog los koj ntxaug na? Qhia los los. Zoo li tso tso zoo los tsis hais los. Nyob zoo. Xav hum kuv niam, nws tus no. Nyob zoo, noj tsiab tas koj puas rog tuaj hab? Nws tus muam no sab, noj tsiab tas koj puas rog tuaj lawm los yog koj ntxaug hov ntau lawm? Qhia peb paub zog. Lawv twb tsis kam qhia li os. Lawv txaj muag rau li os. Zoo li poj dab tas xwb os, nej tsis pom ntsej muag li na. Cia li hnub mam li mus hais tso. Li cas? Yog li tuaj nug koj na. Ub, cas nej nim txaj muag dej luaj li. Ub, txhob mus nug lawv ob tug peb sob, sob li cas. Ub, lawv txaj txaj muag me lauj. Nyob zoo. Cas me nim txaj muag peb luaj li. Rov mus tus no pem no. Hais nyob zoo, xyoo tshiab no noj tsiab tas koj puas rog tuaj na? Hi, xin chào, bạn ăn Tết xong bạn có béo lên không? Trời ơi, tôi béo lên nhiều lắm, rõ ràng lên được 2-3 lạng rồi. Thế giảm cân không? Không giảm, nó bảo là tăng lên 2-3 lạng. Thì có phương pháp, có thuốc gì để làm cho béo thêm nữa không? Có, có người mà ăn nhiều, ăn nhiều, ăn nhiều nhưng mà nó béo nhanh lắm. Thế cảm ơn nha. Ui, cho nụ đó. Ui. Hai cháu. Cov nej nim txaj muag ko na. Cas muaj tij ntxhais no cas yuav txaj muag peb luaj li os. Teb đã bấm nút tạm dừng rồi.